En consulta hablamos mucho de biofeedback, pero ¿sabes de qué estamos hablando? El biofeedback es una técnica en la cual intentamos que nuestro cerebro se haga más consciente de las informaciones sensitivas que el propio cuerpo le envía. De esta manera intentamos que mediante cosas físicas el cerebro se dé cuenta de actitudes, posiciones o de algunas malas posturas que pueda estar haciendo. El biofeedback es uno de los tratamientos con los que trabajamos. Si crees que esto puede ayudarte, pide cita con nosotros y nuestros especialistas te ayudarán.